Hás gorí spoken English part ibár mazé aññí yián baade aró zani ekkán hotá hoiya, aññí bosónin baade aró zani ekkán hoiya, aññí mamala yián óiye de Ruháingar babote yián baade aññí aró bec zani, aró zani. E hotá hoóin lagga hoóin de, íballa bosónor, ar zodi faille video ibáre zon hañsé share gorí diba né, zará no zane tará hañsé share gorí diba diri. Zará yián onora ekkán accountability, yián onora share gorí dom. Ok, céc foijjonto saiyum, cúkuriya hás gorí zará saiyó tará. Céc foijjonto sai, sai. Assalamu alaikum. Yián to uggwá spoken English part añára sai, becá zorurot hás gorí. Ibáre añára becá beci zahámmade estemal gorí, hotá ekkán hoitó yó de dialect hísabe beci estemal gorí no. Dóro añára héilla hoó de aññí rada iín baade aró bec zani, aró héilla aró becá zani, becá zani. Añára héilla uno hotá hoó de, aññí ki history iín baade Ruháingar aró becá zani. E héilla hotá mazé estemal no. Añára yián mazé apart from this cooking, apart from this plus, apart from this baade uggwá noun aibó, yáto ba verb ing aibó, present participle di faribá zehón. Te I know more. Uçá ótte ki I know more. Héilla dilo ki na? Uçá ótte subject diyóre dare I know more. Subject diyóre know more di faribá. Subject zeén loi no héilla di faribá na. Subject diyóre base on gorí masala know ibáre estemal gorí faribá. Dóro aññí lamba no gorí, cúndor gorí, keén keén gorí estemal gorí. Añára zodi héilla hoó de dile, aññí hána iín baade, rada hána, rada iín baade aró zani. Mazan hoiya, añára beci estemal gorí kintu apart from this cooking, apart from this cooking, I know more. Apart from this cooking, I know more. Rada hána, rada iín baade aññí aró zani. Apart from this cooking, I know more. E hána iín rada iín, e hána iín rada baade aññí aró zani hoó de. Na, kintu ino zane, kintu aró zane, buijjó né? Ok. Ar ekkán hotá ki óiye, ekkán aró zura di dua, language di dua. Añára hoó sailé añára, dóro dhoilla bodhoilla añára estemal gorí fari. Añára héilla hoó sailé e kissá yián baade, e history yián baade, añára yián aró bec zani hín keéngorí hoiyum. Apart from this history, I know more. Apart from this history, I know more. E history yián baade aró aññí ar ki gorí aró zani. Apart from this history, I know more. E history yián baade aró aññí ki gorí aró bec zani dile no. Aró hoó sailé añára e hálot iín baade aññí aró bec zani. Apart from this situation, apart from this situation, situation iín baade aró ila, I know more, aró bec zani, aró zani, nizor aró bec zani dile nizor tin, zano? Aññí hoó sailé video ibár baade aró aññí ki gorí bec zani. Apart from this video, apart from this video, I know more. Apart from this video, I know more. Kintu beci uzu iín bana, apart from this video, apart from this work, apart from this history, apart from this cooking. E beci uzu iín onora beci banai faribá kintu, buijjó né? Matlab, apart from this video, e video baade, I know more, aññí aró ki gorí, aró bec zani. I know more, he know more, she know more, we know more. Zani faribá. Edde no zana asé ibá zanon, amar aró bec no, compare hísabe estemal no, aró bec. Zano? Te hoó sailé, ar riddle iín baade aññí aró zani, riddle iín baade aññí aró zani. Apart from this riddle, I know more. E riddle iín baade aró aññí ki gorí, riddle iín zani kintu aró bec zani no. E proverb baade aññí aró bec zani. Faribá no? Dóro, e city yián baade, e city yián óiye de yián, aññí baade aró zani, e city ki ki óiye de yián. Apart from this accident, I know more. Apart from this accident, I know more. Apart from this accident, I know more. E city yián baade aró aññí ki gorí, aró aññí zani, bec zani, hín loi, hín loi, ken ken óiye de hín loi aññí ki gorí, zani, kintu apart from this accident, I know more. Faribá. Dóile aró hoó sailé añára, hás gorí, cúkuriya saiyó de yián, céc foijjonto saiba, ar faille hodún sentence bara banai di fariba, dahaiba né? Cúkuriya. Thanks for watching. See you next video.